nkauj thiab. Thov lub mais. ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີ. Ne, nws paub, thov txim ntej, yog cov koj tham me ntsis, koj los teb chaws Nplog no tau tsis hnub lawm? Ob thiv. Koj puas tau, koj los tau ob thiv no koj puas paub lus Nplog me ntsis thiab? Kuv paub, kuv ເຂົ້າໃຈ me me. Yog, ok, yog li ko ces wb yuav tham, kuv yuav tham lus Nplog rau koj seb koj puas ເຂົ້າໃຈ na. ເຈົ້າມີຜົວແລ້ວບໍ່? ໂດຍ. ໂດຍ. ໂອ້ ເສຍໃຈຫຼາຍເດີ ມີແລ້ວເດີ ໂອ້ຍ. ເຈົ້າມາເມືອງລາວນີ້ ເຈົ້າມັກອ້າຍບໍ່? ໂດຍ. ຢ່າງນ້ອຍໆນີ້ ຍັງມັກອ້າຍນີ້ກໍຍັງດີ ແຕ່ບໍ່ ມັນຜິດປະເພນີເດ້ ມີຜົວແລ້ວນະ. ເຈົ້ານີ້ ເຈົ້າມາເມືອງລາວນີ້ ເຈົ້າໃຊ້ຫ້ອງນ້ຳທີ່ລາວນີ້ໄດ້ບໍ່? ໂດຍ. ໂດຍ. ເຈົ້າຈໍຈີນີ້ ຈະລົບຂໍບໍ່? ໂດຍ. ຈີເສຍ ຈີເສຍເກີນ ໃຊ້ໄດ້ ໃຊ້ໄດ້. ເຈົ້າເຫັນອ້າຍຕຸ້ຍໆນີ້ ເຈົ້າມັກອ້າຍບໍ່? ໂດຍ. ຈີເສຍ ຈີເສຍ ລູກແຜນເນາະ ໃຊ້ໄດ້. Yog li no ces ສະແດງ tias koj paub lus Nplog zoo lawm ໃຊ້ໄດ້. Koj ua yog? Ua yog tiag mas. Yog mas, koj mus txog Nplog teb no ces yooj yooj yim xwb, leej twg hais tsis tias ໂດຍ. Koj sau Facebook ne koj tso tib tug do dem, koj sau tus do, tus do ces lawv ເຂົ້າໃຈ li na. ໂດຍ. Mus txog twg lawv tias ກິນເຂົ້າບໍ່? Tias ໂດຍ. ກິນຂີ້ບໍ່? ໂດຍ. Koj paub los tsis paub li tiag qhia kuv. ເຂົ້າໃຈ me me xwb. ເຂົ້າໃຈ me me. Qhov me me ntawd yog li cas? Qhov me me ntawd yog qhov koj hais ຫ້ອງນ້ຳ na. ຫ້ອງນ້ຳ paub ຫ້ອງນ້ຳ xwb. Ua yog koj ເຂົ້າໃຈ koj. Es lo lus ໂດຍ no, ib yam uas tshab tim no peb mas peb yeej ໂດຍ thiab yom. Lawv tias ເຈົ້າໄປນອນກັບອ້າຍບ້ານພັກບໍ່? ໂດຍ. ໂດຍ. ໂດຍ tas li no mas. ເຈົ້າໄປນອນກັບອ້າຍທີ່ບ້ານພັກບໍ່? ໂດຍ. Yuav li no xwb, li no xwb, zoo siab, ua tsaug li ko xwb, lawv yuav li no xwb, ua tsaug, thank you. Wb hais lus Meskas, kuv hais lus Meskas tau thiab os. Where you come from? I come from USA. How about you? Oh, about. Oh, npaum yeej muaj npaum xwb. I live in Thailand. ແຕ່ I go ທ່ອງທ່ຽວໄປໄທ ໄປລາວ. Ua cas koj hais kuv tsis ເຂົ້າໃຈ li mas. Koj yog cov kawm lus Meskas qhab qis, peb cov lus Meskas qhab siab. Koj paub tias lub nyooj hoom lus Meskas hais yog? Airplane. Airplane. Es mob mob duav no hais yog? My back hurts. Tsov tom na. Tsov tom no hais yog? Tiger, tiger bite. Tiger bite. No, tsov tom no mas lus Meskas mas tsum tiger ngaug. Ok, li no xwb ua ntau ntau tsam pliag lawv rhuav wb. Wb thab thais li Amelikas teb chaws Nplog. ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີ. Tim Thaib no. ສະຫວັດດີຄັບ. ສະຫວັດດີຄ່ະ. Lus Meskas. Hi. Hello. Hello. Yog, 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 lub phem no ໃຊ້ໄດ້. Sorry, sorry. Ok, li no mus so lawv tsis them nyiaj ntau. Ok, zam txim pub thiab na. Ua tau ib leeg xwb.